Sanggita titupirat atum along pen lak atangka alika cu endet pen ajokrat atum cilong wek nang jipu pen kehang kaningri. Di porong so pialong cipong sajir along dinggu akeso aputhak awareness asai kedengpon. Nok terang arong along thang alo wipin pen arlong kipur anglong pen parudet ajok nok terang arat atum towar kedam kibang kisungna. Uniform Civil Code aputhak ASDC Ratcharia song pen chedon dun thekte tong sekot pen pherangkiamai kepha. Non malam social media along hur kichudut inut sanggita tisopi alang li rong asor atum along pen lak atangka alika cuen pen ajok rong asor kehang kaningri. Lapen celong wek nang ji pupen kehang kaningri lapen nang piwek nang ji pusi ribika rong pipi lapen mina bipi atum ahin pen chuningri padopon. Lapen lahai alam pen ajok lapu mina bipi achor ta chewoy juilo pusi herang kia thengno nang chethan pon. Lapen lapu sanggita tisupi abang sakuria men pen alak atangka cuen det pen ajok hiduk det arat atum aphan avika chong si pen si alika cuen pusi pherang kia thengno nang chethan tang te puthot alang litum ka chethan pon alam phele arjupon sinang difu pen rostom hanse kiribdun abirta public tv tarbianglong. Nili tumapan la kes elong tame nili tupan nang sai lo nang sai pensi mane nili da mane chehang thek the det lo chehang thek the pensi nili kes e tumasar long dam lo oi sar nang li tum hoi pen nili tum phanang rap tha ba nili phanang rap tha kwalam si nili pudam lo mat sar tum ta nili phanang rap lo nang hang pilo la pen nili tum bang pri phan se nang sai lo bang pri pen nang sai long ke la tisupi phan se mane apoisa ke clear pidam la bajar lo pidam la pensi ke to pini pen kente songgita tisupi ke la anar ni ke la an chipinang pupusi ada kes e hoi pensa ni litum hanang pudun lo la pen pini pen ke alo clear tok elo po nang litum la so lam pen ke pressure chipiri no la pen tisupi al ke pinang jelen dana pot nang litum nang chipino wajar sehalada mane or clear mane chethan lo hadi chethan e penili da dojoy lo hongkel an dojoy pensi ako non la so news bank ke ako mane klang thurong non bank ke e chisong rong pi dang ho la pen biyoy besar la tum ko ani nili tum han mane nang kirap la so puthak mane nang kapang sam duti mane lam sam pen sinili tum hang dam bom tame kroi kride lo la pen ni tum biyoy besar phanta ni tum chirukes lo la pen sinang rap dun lo la pen nili tum ta ko che hang nam thubom ta nang pipedet lo pipedet ako nili tum hem lening phophe nili hem asor pen bahaini che hang dam bom lo nili hem asor auto sisola sitami che hang aju pherlo che hang nam chang nang pipedet long ke nili hem survey la so apresa ajoy ni ke avidet lo non bang ke nili ke smart pen to chom lo ke non nili somar phan ko malo nang lang pilang ni em sporta avidet lo la sisi em sar si tuning ri lo la so ko jat pen sami nang palong dun chi phan si ni bang tuning ri lo e sar la sinili lam taning la dulir ke toba mute do dulir do nang bang ke kia post long pen la nang tham kala kan ngan la nili bang ke forest department lo forest guard pial hai anke lak cleaning pial anke lak ke thom tipi hod bang ke dulir se to apila lak ke si bang ke la bang ke tok te la ata ahem si thonam lo la so song kita hem hai ariteng si pivek lo poisa ta nili pai nili po anke nili methang do lo lan lo ke dam poisa thonam ta hai nili bakela soda jalho pade ani kang samlang thono pujal he ani kang samu chubai ma ahok ma matinang he la son poisa khang pasi kare te kodak lo nak phana ke thona hi poisa o bengal lo hari nang bengal long ta claim ma o ni bengal long ta bai dulu mo de o nang pai tung phan mo ayu long lok puluti mo chebong me pu ni pai tung la hai nang chini dun de ke alang te pulu
ante nang cini dun de pulut te apai alang pan phun kul bom leh la so phun ta alang nang deng de lo nang deng de man itung ta poisa ki pi ka dok ave anta itung ke damprung pi prung ko sono ma puta char du prung nin wele ke poisa ta ke pita kali la candidate tung ta do apon mo ni pan athi gabe poman ni ke rong aso bistoka adulil van lok ama ribinu hela son ribinu dak pa bon plap lo dak suhi nang pacit to pun kurlo alang bang pan ke pak koy jong alang poisa bang ke alang envek la bang ke hakhi da do ala Arideng sipi. alang ke bengalong inut aparok do apu pulu plarja la bangke acar sinang ni dun kong ni sitame alang hala so parok bangke poisa ke nang tek dun dong le alang along siduji apinu bangke customer kiri bang lo Indira Bepi pu lasi customer kiri bang lo amane bang taduk bo kamat oh ahok mon Putin ko kaman ita sakuri long tanpo la tuhan kipia joina nang phanya ki joy lo nang geduk ong puman ni bangke Aki joy kiluk a joy ni amat ni bangke ni purial tung bangke poisa pidun bin lo amano bangke poisa celong de ajar celong de ke cepat tulok la supi ko pila lak tu minus ke cipi ke ko na news lat lo la so dim long nang ni tu bana hang nang ke lang pilo news ke cipi dam lang la so dim long ni tu bana hang vek nang Lason si kedam tang jakhong po achek lotaring kora troksi arni diphorong supialong che phongsajir parong along dengue awareness asai kedeng pon bang solong jesemet pet kar bianglong dengue keso ke bat par pik pen ajok kai keta dengue keso pen ke me pon werje aphan pura kai keta dengue amihi ke ap asai deng pon la bang solong mai ke japon abang hem chondro teron lapen obit kiling atumsi mai ardi pipon lapen ke ong dong rat atuma phan kamat hapon lapen hemkom hemrai adung along kai keta pangthir pon pen si donangji jongsi methang pen jongsi chepang thir pon pe lipute kai keta kesoke nang bat bomji lapen okran ke mesenji aphan pura obit kiling alangli dengue kesopen kachere ponji aphan pura ke ong dong rat atum athingno lamthe jumesen than pon doai sitame ronga sora tuma phan ron pon si ing samjin pen pachun pon Dipu pen Rostom Hanse report Public TV Karbi Anglong Lagi itu awareness meeting kepada tang akam itu klempon bom lo masih award wise kan itu masang klempon bom lo pacirok top ipan dengue apudhak kacini pemi teji ipan lapian athema dengue lake medical akam pudat kaki lake kaddo kawe muni datum si rangwe putih dengue itu kontrol athema lake community long si ke klang apot si lake kilo kaddo kawe bang pet itu kontrol Kenapa tadi makin lah awareness pada tanya kira kau macam apa? Ini si berita do lapen atumi sidlabari lapen ini dah Jepang sajir loh. Padahal lapen langsung tak si akap predim ta. Pun itu champion bom loh. Nanti lah bangsa ada yang kisuang take kopi lah. Kisuang take moheta pacini loh. Ipu supigi. Lapen itu hang dah supigi. Lapen mega home highway ta suji. Lapen suuan lo pete asu highway banta pete asu abi jangi lason tak si anukan laga dua pen kita abi bang deti Nah dengue ke sebenarnya curai pun nanti aturan ini kan. dengue bang kacing rai ke main bang ke hemkom hemre itu cepak tirjir nanti athema laso achitim lake lang ka chiting long si do lapen lak container highway long si ke do container tar birata balang along lahai long si do lasi hemle itu pangthir jir lokte lahai achitim do thekhe deji lapen dengue akisus ta itu lana bedaji polo lahai le itu pangthir jir pute department hinten yang nilitu hong sajir arong lason awareness program nangi bike langli tumpan churup pikhang lo especially obet killing nilijir pophan athema
dak nilitum arong already bang trok positif long si bang hini bang kenon kesu celang pen milo sitan melom bang ke treatment and bom la asi dak nilitum arong more than 84 houses do aro dom tharo si lekai nasi non adon tin sitame non laso kesu pachihun chithe de dia phan non apor chit lo alang litum non dak bangso awareness program nang bike sining jithelo non laso awareness program nang bipen abang putin adon tin mekar samar bikiti sarpisar pukadok mestame alang litum non dak ke than te kang teng pen chirok tok pen chiri pen du pen bangso kesu pen cepayok kon hek pusi ning jepat hekon Nijang Karbenglong Hamren Kepalo Nokterang Arong Along Thang Alo Wepin Pen Arlong Ki Purpon Ino Ronjit Timong Puabang Pu Amithang Ali Aphanchema Thasi Ali Chenlo Bangso Arlong Ki Purpen Ajok Hamren Pen Nokterang Arong An Kedam Atowar Non Hejong Si Bangso Atowar Ketang Ponlang Sitame non bangso Arlong Ki Purpen Dampara Traka Kapachejeng Dut Ajok Toar an sitame hino et pen ajok si Arlong Ki Purpon abang ington pon wek nang ji pusi rongara ratum pen than pachini pon Lasi Karbianglo Thomas Konsil ahin pen thangnat tok jiralo abipin penta furlong ma puta kiong dung cherok tok arat ratum pen chethan pon linti News Desk Report Public TV Karbianglong Thom anta pleng pelang kahing no ke vak abat non hala kupulo malaso amoromi enterprise atum company tum dakla halong kwari long pense dampar kapachejeng towar pahing no derlo sapta nirtum nak kaselam kasai oi chodan tak lilang anta non damparang pachaleng dun thu chot lase non hetse hinu thu det khang jang lake ningkan ani bang garanti do seta niritum ke chikluyon thomta velang aga tuwar nang ke vak abat nonang pachelengun thulo lake non lo kahing nupu lasele soput thaga bang ke dak councilor sora tumta la pusona ning hanga ling nang pacheleng ver rong sor ko ani nok terang ratum bang tuwar ka ningri ko ani non cher suvet nang selam ppi seta cheleng lo sotuar manela mohori tumsi pulo manela sotuar le damo pulo Mohori tumsi amen ta jinni ni ke nangli tum labang so gari nangli ke wang pen labang so toar capacity doma ve nangli chichinya teng pe lan lut pen nangli ke wang kalang lo capacity toar ke gali kali di pen nangli labang so gari wang lo pulong te la so toar ke henoji puchini ma nangli kamatha pe chini he chini di dang te nangli tum la e phong ke wan pen labang so toar kwan si lasting po nang kachindam ke Timpo manela posuli bom lute hena dakpo to ala dakpo di non nang like claim bom lo so har long ke ponji ke kona copy company long lo company me hola pine la hola pine toar banai kem long si ke war dam lo kem lo a company men ching ni so har long kona pen ban la pu hamren ho puling cigarun na ji pu alote pu ambinong hala kram sarong pen kacehela thala so towar do bon sitha pu dam desi la so towar ala consumer pen ke dam pet atowar pen tala tum dam me sitha la tum hapu dam desi pu wanglo amat towar bang ke hingno thai lo yo la si nili pen ke la pan si nang li tum phan than dun thek chol lo Nijang Karbianglong Dongka Mukam SDC Amethang Sa Hemalong Pherang Kiamai Kepha Jesemet Pen Bangso Pherang Kiamai Kepha Ponang ko alam theke Government of India Summer Parliament Season Kedo Bom Along Isi Project Ason Uniform Civil Code Bill Kewan Pen All India Sitame Isivet Aron Ajutang Kapin Jongji Aphan Central Government Atum Kabor Ipon Bom UCC Aputhak Abangke ASDC Ratcharia Song Pen Ke Chedon Don Thek Thipu Lamthe Chepaklangpon Jongsi Uniform Civil Code Wandet Lote Ladakh Tribal Area Mati 6 Idol Ahawar Arlo Khai So Khai Barim Kedoan Itum Emethang Aron Ajutang Pindeng Sumpot Elam Iki Hivir Deji Angring Thetan Khangjang UCC Aputhak Sita Law Commission of India Aphan Sita Pinpur Along Sita Pidamlo
Lasi uniform civil code abangke 6 idol ahawar arlo anke parlo pon pedet nangji. UCC abangke Karbi Anglong West Karbi Anglong Dima Hausa abhan parlo pon pedet nangji. Lapen Nagaland Lapen Mizoram abhan. Article 371A Lapen 371G KBP Asonsi Karbi Atma Phanta Lason Aron Constitution along Thapon Nangji Pusi Law Commission of India Aphan Pachini Pon. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Potom dak nang chetong tu na pod ni tum chapa ting pen just met non dak ni tum AFCC West Karbi District Committee hin pen isi pa pherang ke mai ke phailam the bangla hen no je non Government of India Summer Parliament Session do pon bom no la sila so session along isi project aron mat Uniform Civil Code pula bang so bill alang tum wan pen all India ta me man isi wet aron ajutang la so ka pin chong ji pa central government tum do ipon bom la sila bang so Uniform Civil Code bang nilitum hin pen che don de alam the pi nilitum Law Commission of India ban isya kido nilitum hin pen pali poniglo asi kopi posisi don de ma bangala hello la bang so Uniform Civil Code jong si wan det lo plutang te la tak heiso bari matum aron ajutang alam aki pindeng sumpot kivir dun det ji angring bang ketan hangyang la pen ke jasemet sikshidul ha waralong ke do akhe barim tum phan ke rai kom nang ji pusi ha 1951 aningkan pen assembly tum phala bangsa protection aron bang India Constitution alulong sta minimum isi aja kong nang pp dulu sidol Uniform Civil Code van det lo plutang te halaso sikshidul aron teng pen tum phanai pitang aja kong pusa medak Jasemet Administration of Justice and Customary Laws lahir bang kambude jangri bang thipi la senitum pulo jala bangso sikshidul area la pen ke ritum keso tum hawar bangkel bangso Uniform Civil Code bang na parlo pon peder ni tum ki cheng sa demand lo je Uniform Civil Code bang Karbi Anglong arlo West Karbi Anglong la pen ke Dima Hausa la ke thoma sikshidul district lo bang parlo pon peder ni la pen hini ritum ka demand thu bang la hano je Jasemet Nagaland Farman Naga tuma Farman le India Constitution long ki bipon alang tum alam aki pindeng sumpot ning rokom ke rai kom kapang tang hipji pan Article 371A la pen ke mizu tum han ke rai kom ji amendment alang tum alam aki pindeng sumpot so nim rokom ke rai pi hipji pu ajo ini pen India Constitution long Article 371G ki bipi pon kok ason taksi nilitum bailitum karbiak hedum hamta mate dak la ke thomas sikshidul a district long ke do inglong habar a ke inglong so ke dum hata me nilitum a pindeng support nim rokom jutang dubat so na ke rai pi thibje farman India Constitution long separate isi article nang thapi ponai busritum Law Commission of India phan nilitum hinpen isi akido ditum panong si pini lo pon lo